ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះតាមការសន្យាគឺយើងជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូបង្រៀនរបស់ខ្ញុំបាទផ្ទាល់នៅមេរៀនសម្រាប់សិស្សពូកែគណិតវិទ្យាមួយចំនួនអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់មេរៀនខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនសិនព្រោះថាយើងត្រូវស្គាល់គ្នាដែរកុំដល់ពេលចប់មេរៀនទៅអត់ស្គាល់ឈ្មោះខ្ញុំខ្ញុំក៏ស្គាល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគឺពិបាកហើយ បានអញ្ចឹងខ្ញុំណែនាំខ្លួនឯងតែម្ដងខ្ញុំបាទគឺឈ្មោះយុទ្ធរាវីគឺជាគ្រូនិស្សិតកម្រិតបញ្ញាបត្រមុខ១ជំនាន់ទី២៥នៅវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំឯកទេសគណិតវិទ្យាបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាមិនស្គាល់ខ្ញុំទេហើយខ្ញុំក៏មិនស្គាល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែរអញ្ចឹងគេសង្ឃឹមថាពីពេលនេះទៅអ្នកដែរ មិនស្គាល់ខ្ញុំគឺអាចស្គាល់ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងកុំភ្លេចនៅការអនុវត្តនៅការការពារឬក៏វិធានការក្នុងការទប់ស្កាត់នៅជំងឺកូវីដ-19ផងដែរព្រោះថាជំងឺកូវីដ-19វានៅតែរីករាលដាលទូទាំងសកលលោកមិនទាន់មានភាពថមថយនៅឡើយអញ្ចឹងដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែលាងដៃជាមួយអាល់កុលឬក៏សាប៊ូ នឹងទៅទីប្រជុំជនមេត្តាពមាស់ហើយនឹងរួមរុំគ្នាដើម្បីទប់ស្កាត់នៅការឆ្លងរីករាលដាលនៃមេរោគកូវីដ-19នេះបាទអញ្ចឹងកុំអោយខាតពេលវេលាយើងយូរយើងត្រឡប់មកការសន្យារបស់យើងគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញនៅមេរៀនមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសិស្សពូកែគណិតវិទ្យាប៉ុន្តែមុននឹងបង្ហាញយើងសូមអូខេ ជួយចុច subscribe នៅឆានែល YouTube របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងគឺមានឈ្មោះថារាវីយុទ្ធ official ហើយនៅ Facebook របស់ខ្ញុំគឺរាវីយុទ្ធបាទអញ្ចឹងតោះយើងចូលមកតាមដានទស្សនានៅការបង្រៀនមេរៀនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលអូខេវត្ថុបំណងនៃមេរៀនតាមេរៀននេះគឺមានវត្ថុបំណងមកទៅបាទអញ្ចឹង នៅក្នុងវីដេអូនេះក្រោយពីសិក្សាចប់សិស្សនឹងទទួលបានតើសិស្សក៏ទទួលបានអីគេទី 1 អនុវត្ត 2 អនុគមអញ្ចឹងបើយើងស្ដាប់មកផ្លែទៅអនុវត្តនិងអនុគមវាខុសគ្នាតែមួយវត្តមួយគមឯងអនុដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់ថាអនុវត្តនិងអនុគមនឹងគឺដូចគ្នាបាទយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំមិនថាអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលថាបែបនោះគឺខុសដែរ អញ្ចឹងគឺធាតុពិតអត្តន័យរបស់វាគឺផ្សេងគ្នាបាទអត្តន័យរបស់វាគឺផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែអ្នកថាតែមួយជាមួយគ្នានឹងក៏វាមិនជាខុសដែរគេមិនខុសដែរប៉ុន្តែថាវាពេលខ្លះគេហៅអនុវត្តអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះគេហៅអនុគមតែនៅក្នុងវីដេអូនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចបែងចែកយ៉ាងច្បាស់លាស់ថាតើអ្វីទៅជាអនុវត្តនិងអ្វីទៅជាអនុគមបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះផងដែរគឺខ្ញុំសូមលើកយកអនុវត្តមុនយកមកបង្ហាញ បាទអញ្ចឹងយើងបន្តទៀតអូខេគឺសម័យកាលអនុគមអញ្ចឹងហេតុអីបានជានៅក្នុងសម័យកាលអនុគមយើងត្រូវការរៀនអនុវត្តអីហ្នឹងយកមកអីបាទវាតម្រូវអីវិញជាទូទៅពួកនេះគឺគេរៀននៅថ្នាក់សាកលវិទ្យាល័យទេបាទប៉ុន្តែនៅថ្នាក់វិទ្យាល័យមួយចំនួនដូចជាមេរៀនសម្រាប់សិស្សពូកែអីក៏យើងត្រូវដឹងដែរមេរៀនហ្នឹងគឺវា គេរៀននៅឆ្នាំទី1បន្តទៀតហើយទី1ទៀតនៅមេរៀនបិទគណិតអីចឹងទៅនៅថ្នាក់សាកលវិទ្យាល័យបាទអញ្ចឹងយើងចូលដល់សមីការអនុគមអញ្ចឹងយើងមើលសំណួរសួរថាតើអ្វីទៅដែលហៅថាសមីការអនុគមអញ្ចឹងធ្លាប់តែឮគេថាសមីការអនុគមសមីការអនុគម តែធ្លាប់គិតធ្លាប់ឆ្ងល់ខ្លួនឯងថាតើអ្វីទៅជាសមីការអនុគមអញ្ចឹងពេលខ្លះអ្នកខ្លះទៅក៏គាត់ប្រឹងទៅស្រាវជ្រាវមើលឯកសារបរទេសប្រឹងទៅស្រាវជ្រាវមើលឯកសារខ្មែរមួយចំនួនទៅក៏គាត់យល់បានខ្លះទៅអ្នកខ្លះទៀតក៏គាត់អត់បានយល់អត់បានសិក្សាអីចឹងទៅរហូតដល់មិនបានដឹងអីចឹងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះយើងនឹងបង្ហាញទាំងអស់គ្នាឲ្យយើងយល់ច្បាស់ថាតើសមីការអនុគមនេះគឺជាអ្វី បាទអញ្ចឹងនិយមន័យរបស់វាគេថាសមីការអនុគមគឺជាសមីការដែលគេមិនស្គាល់អនុគមខ្ញុំនិយាយខ្លីតែម្ដងឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងស្រួលយល់ហើយស្រួលស្ដាប់ទៀតសមីការមិនខ្មិច
đây dân mình score là công nô chẳng dân score là số mấy ca số mấy ca cứ chỉ on pi để nơi song khan sinh nhà sma là nâng khan số mấy ca on pi để nơi song khan sinh nhà sma hay on ni môi nung ai miên chuộc à thề rồi gọi nhạt cái mình score là nâng tiếp cái hai số mấy ca bạn chẳng ưu thế ho thì môi nè số mấy ca môi đây dân vậy tha số mấy ca fx bộ ai này x bộ y sma chỉ muốn ai này x bộ y kế và số mấy ca này dương cùng ban score tha ta vì anh cùng f x nhân sma của mà anh để chẳng số mấy ca được kèm bằng score bởi này hai thắt số mấy ca anh cùng tiếp đi f này x có nâng y bộ chỉ muốn ai này x bộ y ai này y sma chỉ muốn nâng x bộ y và chẳng đôi khi này đấy cứ vì đôi từ tim môi đấy dương anh đăng tha f x nhân sma của mà anh để nâng nông số mấy ca nâng ta vì thừa việc tiền tuần lại khả năng và chân từng ngon đi hai cái tờ ban cái hai thá số mấy ca ăn được cùng chân vì miên trời tùm rung tiệt đại tràn mệt tén từ tam mà rắm bon đại nipon lùng hạt sầm rạp dương ấy nè bạn chân dương lại sắc xa nó cứ giờ mà sắc xa từng ngon khnề mỏ bạn để lấy dương châu đó ta đầm bay đắc sai số mấy ca ăn được cùng mùi bán đại dương tờ thừa đừng đây chân vì bất chi ngon lắng nè sự mập nhẹ sức xa tu tới mình tha tiền kia mình tha tiền nhom đi nếu không ông ca đã sai mấy cái nó công mũi tại dương thời chưa được đây nhà khang có bằng từ research có từ sai chiều rồi mơ ai xa bỏ tê nè ai cái xa ở khmai môi chủng nuôn tiền để cái bán bộ prai để lại cứ mình miên vị thi xa chạy lẽ nam môi để cầm nát tha mấy cái nó công thời tại đã sai chăng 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 là hậu đề chăng vì miên vị thi tràn nè trong ca đa sai rồi mấy ca nó cùng chẳng nơi ta tự tôi tự đái tha nó trong ca đa sai làm hạt cái đất chi mũi cứ mềm miên tai mũi pleasure sầm rạp riêng đa sai đi cứ về miên làm hạt tràn hay có về miên vị thi đa sai tràn đài còn là tha riêng đằng nứng miên cầm rạp hay riêng đằng bàn bầm màn mà riêng miên trên này đằng bàn bầm màn ok chẳng đâm bay đa sai số mấy cái anh công mùi bán nhưng trời xoay rác anh công đàm mình score nó ở khơi và anh công là cái lẽ nó ạ nó không số mấy cá thằng o này lẽ khắn là cái ai mà nó ví khơi nhạ rồi tới nâng việc khơi nhạ anh công nâng việc của màn và anh đang hái cái hai thá cả đa sai rồi số mấy cá anh công chẳng cả rồi tới nó cứ bắt đầu tầm khăn lửa ấy cứ lỡ lẽ cái nạn cứ xem rư có bật cần lư xem xem bà hình chứng lẽ cả nè hai năng bật cần lư nè nè ngó khnì ở bây giờ chờ làm khnì à mối cái hai lẽ cả nè à mối bật cần lư hình chứng à lẽ cả nè nâng nè ở đây để nhôm lư cho mò bằng hai nhí cứ lẽ cả nè ai lẽ cả nè rồi bỏ anh nó cung mày để lẽ cả nè bỏ anh nó cung vì miền anh nó vọt nâng mà hình chứng thật ta anh nó cung nâng cứ vì miền lẽ cả nè dạng đôi đấy là ok anh nâng cứ thời trăm bao vì bà miền ok miền lệ cả nãy dân mình nâng cứ dân thời trăm dân thời trăm dân thời đăng ấy nhá bà dân riêng ở bàn tràn ok anh chứng lệ cả nãy xem xem hay nâng ở bắt cần lưng mua chùm luôn để cái prà nó cứ cái thời ban giờ máu nó vọt buồn kỳ nó không cả đọc xài ok anh chứng ta vì miền lệ cả nãy khá hay nâng bất cứ lời khai chân dân đang bật to sắc xa cho mỗi khía là hỗ trợ thế ở chập mì riêng này từ bà bật to tiết bà dân châu đó ăn vọt tầm đồng bà chân dân sọt từ tam và thộm non bà mì riêng bà dân ăn vọt ta sẽ cứ tới hai tháng ăn vọt ok ta ở vậy tới để hai tháng ăn nốt ăn vọt chân đi dùng mình này dùng mình ấy cái tha tầm nẹt tầm nón thuê thiệt ác cầm nắp bị sụn nấm á tới bể miền đây tham ác ca giờ xe bài một lần cứ miền đây thá cà na dương giờ thiết nơi không sụn nấm á giờ tới chấm nước không tụm nẹt nấm á dương bán thiết mùi thiết nơi không sụn nấm bể anh đi hái cái hái thá tụm nẹt tụm nồng ai đang hái cái hái thá tụm nẹt tụm nồng có bên tai tụm nẹt tụm nồng bao dương cứ miền ăn vọt ok đại chúng mua ăn vọt chứng ăn tụm nẹt tụm nồng ai đang đại hái thá ăn vọt bị sụn nấm á tới bể kia như vậy thá bờ sân chỉ cướp thiết ích cục thiệt ích nấy sầm nồng đàm á mình này thả ích nướng chia bỏ á giờ tôi chuyển nuốt non f ok giờ ích nướng tôi chuyển nuốt non từ nẹt từ non f nướng
vì bán thiết chia ra bắt xâm nắm bề giang tách mũi nâng tại mũi cút chẳng dễ thá về đại dưỡng giờ anh nâng ạ tới chỉ nốt nông tổng nẹp nông ai nâng bán rụp hiếp giang tách mũi ăn miên ọt tế cứ thời tập bán thời tập rõ bán bà rõ bán nâng cứ dừng tăng đời vài tối chứ nè vài tối mũi đã chia thiết ra bắt xâm nắm bề hai tại mũi cút tiền tớp tụm nẹm nóng nốt kì hai thang ăn vọt mà nhóm xung bây giờ mà nắng hay dừng mơ ưu thị hoa tới dừng nặng đằng à bà ưu thị hoa ti mùi nhóm miên xung nông pi à lấy dừng mơ xung nông pi, xung nông á, xung nông bề chẳng vì ạp tên tẹ tên khí nế xung nông pi nâng bà vẽ đạch bì khí nế mà dừng mơ thiệt bao việt tới xung nông á miên thiệt mùi pi bay bốn hay xung nông bê miên thiệt a, b, c, d chẳng tờ bà nhóm giờ ai mà tròn bì a nâng tự bề được xài chẳng ai nữa ai ok ai nó được sai mà sầm nồng dần làm bài tròn và tẹt thiệt a nó tới tới bể chân p được nhom dở thiệt ok thiệt ấy chứ na thiệt x mà muối giờ tôi chuyển nô không ai tròn tam ai đang tới vi tranh bán xì ok vi tranh bán xì nên không sầm nồng bể mà muối tiệt nhom dở thiệt x nhân sma p nên không sầm nồng ai giờ tôi chuyển nô không tụi nẹt nồng ai đang tới vi bán vi bán vi bán ấy kế vi bán thiệt ok thiệt a mùi tiết nó không sầm nóng b mùi tiết chúng giờ thiệt bảy tới chỗ nước không tận nẹt tận nọ ai nâng tới nhôm rào bàn ấy kì nhôm rào bàn và nhôm rào bàn vài mũi cứ vài sầm b nấy nó không sầm nóng b mùi tiết chúng giờ x mà buồn giờ tới chỗ nước không tận nẹt nọ ai được cái đấy nhôm từ tụ bàn rụp hiệp vì mùi tiết cứ vài sầm d chăng dân khơi tha group thiết tiếng o nơi không sầm nồng á à sầm nồng đá ấm nè sầm nồng á nè đây chỉ sầm nồng đá ấm đi dân do group thiết tiếng o do từ chỗ nuôi không ai nâng tới dân bán group thiết tiếng o đại miên nơi không sầm nồng bì thế nè bà miên group ăn miên nào mỗi ba đi ok chẳng mùi bị bay bùn đến giờ từ chỗ nuôi không ai nâng tới ban tiếng o này nè ban tiếng o chẳng tầm nè tầm nồng đi kê ao chmu tha ai nâng cứ chỉ ăn được vót pi a tự bề thì nè ăn được vót pi a tự bề chẳng chần nam ở chỗ bà chẳng vì thi không ca chần nam ăn được vót ti môi cứ sừng kết mơ sầm nóng đam tha ta sầm nóng đam nâng miên thiệt bảo màn khla ta sầm nóng đam nâng miên rùa phiệt tại môi cốt rư có miên rùa phiệt tràn bảo miên rùa phiệt tại môi cốt tớ kê ao chmu tha ăn được vót mà nhung bạch chẹt tại bản năng tế dương tớ ưu thì ho và to thiệt ưu thì ho ti pì bà ưu thì hoa thì bí xùm nóm A miền thiết mùi bí bấy hay xùm nóm B miền thiết A, B, C, D ok, tùm nẹ tùm nóng F chọn vì xùm nóm A thực bí nâng và chấm dấu thiết đam x mà mùi dơ chân nốt nóng nẹ nóng F nhưng rào bàn rụp hiệp mùi x mà bí chấm rào bàn rụp hiệp mùi thiết x mà bấy chấm rào bàn rụp hiệp mùi thiết chấm cực thiết tiếng O nâng nóng xùm nóm đám sức tại miền rụp hiệp tụ bây chỉ viết pinh cả đáo ý mình pinh cả đáo chẳng dừng khơi thang nơi không sầm nóng bí vì nơi sao thiết đi mùi tiệt còn một tái kia khoa thì sầm nóng trong nâng sầm khăn ai tái sầm nóng đam vì miên rù phiếp cứ tầm nẹ nâng nâng cứ chị ăn ở vọt à bản chẳng tầm nẹ nâng đi cứ chị ăn ở vọt bí sầm nóng á tứ tự bày mà đại ai này mùi ní vì sầm bế hay ai này bí sầm á đừng ai này bày ní cứ sầm mà xì chẳng tờ bà út thì hó thì bày cho miên sầm nóng ế sầm nóng bí đôi khi nế bà tên nạn nóng S nhưng giờ thiệt ok mà muối giờ tới chùm nua dựng bàn rụp hiệp muối giờ pi tới chùm nua bàn rụp hiệp mùi tiết giờ bay tới chùm nua bàn rụp hiệp A đợt đài nhưng dựng khơi anh thả tầm nạn tầm nóng F ní còn nơi tài trí ạ nổ vọt đợt đài bố ấy vì bố thả cực thiết tiếng O nơi không xùm nóng A à xùm nóng đám đi để dựng giờ tới chùm nua ní cứ vì áo rụp hiệp tiếng O tôi bây giờ rụp hiệp nâng vì chua ăn khen cả đào bạn tái rụp hiệp nâng cứ ban tại mùi cốt mình ai bì tì tại rụp hiệp bí cứ mình mến chị ăn ở vò tì bà chấn dương cho lo mà đó ưu tì hót tí bà ưu tì hót tì buồn chấn cho mình xong nông bí xong nông A xong nông B rồi đá mình thiệt lấy dương mơ F ok chấn giờ x mà nâng mùi tới dưới nốt nông tình nè tình nông ác dương ban rụp hiệp mùi giờ x mà pi, t
tới chỗ nước trong bán rụp hiếp mùi đài giới mà bấy giờ tới chỗ nước trong bán rụp hiếp là hốt đo từ bìa bà rụp hiếp e phóng đi phóng xung nước xua thả tá tùm nè tùm nông ai phí cứ chia anh vọt đại rực tì chân chùm lấy cứ chơi lại thá mình mến chia anh vọt rụp tì đời xa ấy đời xa tay dừng mưa thiết đam nê xung nông ấy chưa nếu bê đế xma bay dương từ tu ban rupee hiệp là hỗ đào từ bầm án rupee hiệp là hỗ đào từ pì chẳng việc tùy từ nâng để dùng mình ấy đây dương vậy nó khác đam thà anh vót cứ chia sẻ cứ chỉ group thiết này sầm nóng đam é ít nâng chia bỏ é cứ miên vai tại môi cốt nơi khnông bì bà mình ai miên pì bàn thì chẳng cả ná vì miên pì rư cọ bay rư cọ buôn ấy chẳng tới thiết đam tại mũi mình ta ao rư phiệp đo tới buôn đo tới bay ấy chẳng à nâng kề hai tháng mình mến chi anu vọt tì và mình mến chi anu vọt tì chẳng ưu thì ho mùi tiết mà ưu thì ho mùi tiết bà ni cô mình mến chi anu vọt đài hãy đấy ban dương giới tha viêm mến chi anu vọt đòi xa tài dừng mứa nếu bê đế mà bốn dương ai cho râu có rụp hiếp vi bàn tế bà dương mình ai cho râu rụp hiếp nếu không xùm nóng bi bàn bàn tì đời xa tái bê x mà bốn ớt tiên tốt tùm nợ tùm nóng ai hồi lại thế nhé dương râu rụp hiếp ớt bàn nhưng đôi chân đấy tùm nợ tùm nóng nâng cô mình mến chí á nấu vọt đài vì tôi tại group ấy nứng miền rùa phiền từng ở anh miền nào mỗi bà tì tại bà rùa phiền mỗi cứ mình mến chị anh ở vợ tì chứ vì thi không ca sầm co thá anh ở vợ mình anh ở vợ nhưng mơ tại sầm nồng đá mì bà sân chị sầm nồng đá miền rùa phiền mùi ok viết cái chị anh ở vợ bà sầm nồng đá miền tầm lại nào mùi mình ai rau rùa phiền bán nú mình mến chị anh ở vợ tì bà sân chị sầm nồng đá miền rùa phiền đó từ pi sen kia vì cô mình mến chị anh vọt đài bà chẳng xin khâm tha nè đang ngọt nè nâng dưới ok bà to từ tiết dương cho đo bộ phết nè anh vọt chẳng anh vọt cứ miên bay bộ phết cứ miên anh vọt bình ok anh vọt bình chụp xong lấy cái thà sơ trạch tiêu anh vọt bộ cánh injectives and what mùi tôn mùi bài trực tiêu ok bài trực tiêu bản chứng dừng từ mơ thả ta and what ni mùi ni mùi kế ai dù mình ấy dặn đôi mới đây có and what bình ni dù mình ấy kì miến tâm nè tâm nông F bà rư có and what F bì xùm nông A tức B hai thả and what bình bì xùm nông A tức xùm nông B bà group thiết x chia rồi bỏ A, miên group group hiệp Y chia rồi bỏ B, dial Y correct Sma nâng F ni x, ok, đài Y sma nâng A ni x ưu tí hò khi nhóm miên xùm nông P, ả lời khi nhóm rớt bà group hiệp này xùm nông đàm chẳng khi nhóm giờ viết tới chân nô khăn nông tàn nẹ tàn nông F tới cứ dương tự tụ bán group hiệp tầng O hay group hiệp ni mùi cứ miên group tầng O nơi khốn nông xùm nông bì kì nế nhưng rụp hiệp bảo viên nâng cứ bình ăn mẹ nà mùi nơi xa lì nơi khốn nông xùm nông bì nâng nhưng miền này thà group rụp hiệp tiếng á cứ tớ tập tiên tốt đầm lấy nấy xùm nông đàm kì nế nhưng miền này thà dô tớ lấy ít nâng nơi khốn nông xùm nông ế nâng dô tớ chờ nô khốn nông tớ nông ai tớ cứ bán rụp hiếp từng ơ nơi khốn xùm nóng bì ọt mẹ nà mùi nơi xoal đế à nâng cái hai thay ăn ở vọt bình nhầy dừng mưa giả krám á nà thập dùl nhấn bà tùm nẹ tùm nông ní bình chế thay ái phí cứ chì ăn ở vọt bình bì ế tự bì ok bì xùm nóng ế tự xùm nóng bì bì bố ví bà vì miên group từng ơ nhấn miên nây thà mạch miên nây thà ọt mẹ xoal thiết nà mùi nơi khốn xùm nóng bì tì nhấn group tùm lại ích đế dừng giờ trên pi sầm nồng e ní giờ tôi chuyển đổi không nồng nồng ai nấng cứ ban rupee hiệp tầng o nơi không sầm nồng bí chẳng kê hai tháng anh vượt pin pi e tới tự bì rồi bà dừng chỗ đó chấm đôi tí khó cứ anh vượt broken ví dụ mình này chẳng kê miến f đôi khi ní đây trên pi sầm nồng e tự bí
cái hai tha anu vật bậc căn bi sum nom a tới b toal tae ok toal tae group thiệt x nung y nung chi robo a b miền này tha x chi robo a hay y nung chi robo b chẳng tới f ni x smart nung anh ni y no ok chẳng ba anh ni x nung vi smart anh ni y no x thử smart y rư có bờ sân chỉ f này x nè vì không bị ai này y nô x cứ từ từ khóc bí không bị y đà nên cái hai thằng anh vót bậc căn này chẳng bên đây thằng mày bên đây tha ok dừng mơ u thì ho tới dừng sập dồn lấy dừng mơ trong bên sầm nôm pí bà trong bên sầm nôm pí cứ sầm nôm a nên sầm nôm b tại a nên cái miền thiệt môi bị bấy hay b nên cái miền thiệt a p q o ấy chẳng từ bà trong bên tâm niệm nào ai môi tiết chấm giờ x nâng được không ở sầm nôm a nâng giờ tới chừng nua tam tuần này tuần nào f nâng dương bàn rụp hiệp mùi cứ bàn rụp hiệp phì bà giờ x mà pi tới chừng nua tới không tuần này tuần nào f nâng cứ bàn rụp hiệp nâng cứ xù kể giờ x mà bay tới chừng nua không ai tới cứ bàn rụp hiệp nâng cứ smart o ấy chẳng tới chẳng dương khơi tha rụp hiệp bảo vệ ăn miền nào chuan khnì đây cứ đặt bị khnì miền này tha ăn miền chuan khnì bà ăn miên chuan khnì nè bởi vậy phía xa sầm mánh tha ăn chuan khnì để cứ rụp phiệp nước đại bị khnì mà sầm đấm đam đại bị khnì cứ rụp phiệp nước đại bị khnì đại chấn tâm niệm đầu nấy cái ao chúa tha ăn vật bạc căn nè ăn vật bạc căn ok bạn chấn xin không tha nè ngon khnì đừng vô bán bạn chấn bắt to từ tiết show đal anu vót môi tôi mùi ok ta ở vậy tới cái hai thằng anu vót môi tôi mùi chắc này dùng mình này kê miến ai dướng cứ tranh bị sầm nấm a từ b từ đá hai thằng anu vót môi tôi mùi bị sầm nấm a từ sầm nấm b to tại cục thiết vai chưa được bọc b miến x ta môi cốt đại anh này chắc cứ smile vai bao dương vậy tới này dùng mình này nếu vì hạ bị đôi chia dương nó mình sờ dồn để miến đây thả mạch mùi tôi mũi miền đây thá mùi tới mùi màu hiểu lấy chấn miền đây thà mùi tới ban mùi mùi tới ban mùi mùi tới ban mùi hãy vì pin cướp thiệt tầng a nơi không sầm nóng nâng và nơi không nơi không sầm nóng nơi không sầm nóng thì mùi thì mũi chẳng vậy thà vì pin nơi rụp hiệp của pin a sầm nóng đau vì nó có pin để ưu thì họ lấy dân ưu thì họ mà chả bị bạn nhớ miếng sầm nấm pí sầm nấm é hay sầm nấm bí để miếng thiệt mùi bị bậy buồn chẳng tới hay giờ sầm nấm bí nó cứ miếng thiệt é pí chu oi chẳng được từ đại mà bạn chẳng nhớ miếng tần nẹt tần nào ai mùi tiết đây và tròn pí sầm nấm é nó tự bí nó và thời việt tẹt tòn khi nấy bởi sân nhầm giờ x mà muối nó không sầm nấm é nó giờ từ chừng nào không tần nẹt tần nào f dương tụ bán rupee phía vía bí nó vía smart é tôi vậy chẳng được ok chẳng được bây giờ khi em giờ x mà p giờ từ chân không ai nâng cứ ban rupee phía viết cứ smart được p chẳng tới và giờ x mà bảy nâng giờ từ chân tới cứ ban rupee phía bảo viên nâng cứ smart được q chẳng tới giờ x mà bốn nâng giờ từ chân tới cứ ban rupee phía viết cứ smart nâng oi chẳng tới chẳng tâm đẹp tâm nào ai nấy cái áo chúng ta anh vót môi tôi môi hời miền này thá dừng mơ thật cục thiệt nơi không sầm nóng đam ấy nhỉ vì áo rupee phía nâng pin chẳng pin hời cứ bà can tiệt khi đấy bình hay cứ bà can tiệt ăn miền à chuẩn khi như thế hay có ăn miền nơi sao đây chẳng bạn đi hay kéo chúng ta ăn vót môi tôi mùi ok chẳng nếu không ở video tập bốn này ca và riêng số mấy ca ăn cùng bao dưỡng cứ khi xong lượt do tại chậm nói bay chậm nói đấy cứ xong khánh xong rập mau bây giờ sao thằng ăn đi hay cũng ở miền ca phun chật lắm to từ tiết ta vậy tới cái ao chúa tha anh vọt ok hai ở vậy tới cái hai tha anh vọt pin anh vọt bạc can anh vọt môi tuần môi chấn sân khâm tha này đang học ní ai vô ban chụp ba pi khâm sa nâng anh tận đây bao mì riên để chấm ban bờ riên đi bản chấn chấm nam phong đái anh vọt mũi chị anh vọt mũi tuôn mũi cana vì chị anh vọt bình phong nâng vía chị anh vọt pro can phong chấn cứ chưa biết sao sao máy này vẫn thử từ trăm tất cả cái này thà anh vọt mũi cứ chị anh vọt mũi tuôn mũi lúc tra tại vía chị anh vọt bình phong
vì chuyện là vót bạc can phong chẳng tôi từ việc bình hay việc bạc can tiếp tiếp dưỡng ai sanh để than ban tha vì chuyện là vót môi tôi mùi bản chấn muốn nâng bị chọc video tới nhóm song ở nhà thằng học thì nâng cứ ở chùa đó sai làm hạt xâm rạp kết cặp tia đây nè thằng học thì nâng thử phứ chùa mùi sống để không mê riêng đi phong đài khi lòng hát tim mũi cho mình chạy tha tầm nẹn nâng nạc lá khi chị ăn ở vót hay tầm nẹn nâng nạc lá mình mẹ chị ăn ở vót bà lấy dân mớ và rụp hiệp tim mũi ní cứ bà nhu mình xâm đồng pí y nâng f bà đái việc tiền tọt bạm nì dân ta nẹ tầng ngọt khả kết mớ thả tao vì chị ăn ở vót đài rủi tì bà mũi thiết rụp hiệp tim pí cho mình xong nóng P được nha A từ F và đại việc tiền tốt bạm này ok ta rụp hiệp tìm P này cứ chỉ ăn ở vót đại rứ tì và dẫn dừng mình và tỏ tiết ok dẫn dừng mơ rụp hiệp tìm bày này nhưng mình xong nóng A từ F hay việc tiền tốt bạm này và chúng dỡ A từ chân đồ tới việc tiền tốt bạm này dẫn xua tha ta rụp hiệp thị bấy này kì chi ăn ở vót đà rửa tề và rụp hiệp thị buôn việc tìm tọt bạm nế dẫn xua tha ta vì chi ăn ở vót đà rửa tề và lòng hát tìp bì chúm phúc rụp chùm nôn cốt với chùm miến ấn kê tăng f ấn chi kê chi ăn ở vót rửa chi ăn ở cung ấy bên nế ok dẫn cứ chi ăn ở cung ấy và cả nhà kia sẽ bám đứng cái ao chung thà là cùng mình bản chân dương ở toàn đó đấy bàn tay lồng hạt này cơ chia lồng hạt mũi đài sầm rập bên đầu smart day bờ này ngọc này ao dương nứng ở miền mù thang cứ không cả cái này ni lồng hạt và bẹp sơ phục cài phong đài bản chân xong cái này lồng hạt tiếp bì nâng tiếp bì này tới cứ cắt bật thiên tới hay vừa chầm lại chun trong phong đài mà ai comment ในกรอม channel YouTube bao nhiêu bán rồi có ok nhà chấm lại cho nâng inbox cho Facebook bao nhiêu phòng các bạn đây bản chân ocon sản phẩm ca cho room tu sơn na nâng ca sắc xa rèn sốt xin khâm tha nè đang học này à yul nâng thừa bán chấm phu ca bờ riên mê riên sơ ca anh ở cung đại như vậy pi anh ở vót nâng anh ở cung nâng pi này bản chân nhưng mà mình anh dạy chân thiết tế cứ xong chung bởi này tặng học này mình sẽ có phép lo nâng chiếc ngay bí cả chlong chung nữ COVID-19 phong đài hãy xong complete trở prong bởi giá tặng học này chúc khả nha chung mùi video cao tới tiết và xong ở cùng.